بسم الله الرحمن الرحيم. Салам-моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Тховсара вай вӀашагӀкхетар да вай мехка юкъе латташ долча чоалхане хаттарашта, вай мехка Халкъа Гуллама, Народный собранех депутаташа шарӀе бийхаб аьнна хаттар эттад вай мехка. ТӀаккха цу депутаташа шоаш а, наха а дукха хаттараш ду, тахан Ӏаьдала светски законах шоай законаш хьадеш, уж законаш кхоачашдеш ма боахкий уж. Нагахьа санна уж шарӀе буге, из цар хьадаь долаш дола закон царга отменить дайта а шарӀаца, е из закон царга из чакхдаккхийта а, шариӀато фу йоах цох, бокъо йолаш дий из аьнна, наха юкъе хаттар эттад. ХӀанз цунах лаьца вай мехкара хьагулбенна укхаза дийша нах ба, администраце болхлой ба, совет тайпай доакъашхой ба, укхаза вай массане лерхӀаме волаш вола Лом-Ӏаьла ва Буружев, ЦӀолой Сайпуддин ва, Даурбеков Микаил ва, Черсиев Шадид ва, хӀаьта укхаза председатель совет тайпай волаш Арчаков Ӏийса ва, депутат волаш Алиев Микаил ва, иштта управлени по делам религии волаш, заместитель начальника волаш Сагов Ахьмад ва, советник, помощник волаш Йолоев Ваха ва. ХӀанз акхарга хаттар лургдар вай цу эггара хьалха вай оттадаьча хаттарах, юха кердадаьккха, Лом-Ӏаьла, хьона фу хет, тахан бусалба дино фу аргдар цох, светски законаца закон хьадеш, из дӀаоттадеш боахкаш болаш бола уж депутаташ шарӀе, суде бехар мишта, фу аргдар Ӏа цох? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. السلام عليكم, массарашка. Даьла, тахан массанена хала латташ зама ма яр, ха ма яр. Хаттараш дукха ма оттаду наха. Нах кега чӀоагӀа ма баб, фу ала деза, фу де деза ца ховш. Уж Ӏооттадеш дола хаттараш тхога дукха зама хьалха денз Ӏооттадеш латта. ХӀанз укх чу имамаш долаш даьгӀа, со а ва, Сайфуддин ва, Дава Микаил ва, хьо хье Алауддин имам волаш лаьтта ма вий. Вайл дикагӀа болаш бола, вайл хьалха хинна болаш бола уж дика боккхий нах, вайна дин хьийха, вай царгара дин хьаийца болаш бола уж боккхий Ӏаламнах, царца Ӏохувшаш, царца дагадувлаш, фу деш бакъ да вай, фу яхаш укх моча хӀама, укх моча фу де деза аьлча. Цар вайна хьахьеха-хьехаш, цар вайна хьахьалхадаьха латташ хӀамаш да ер хаттараш. Вай наркотикаш, е хилда из, е Ӏаьдалцара хӀама хилда из, е Ӏаьдала законаца долаш дола хӀама хилда из, е да аварица бувзам болаш дола хӀама хилда из. Ӏаьдало оттадаь долча законаца дай хьукам дергда вай яхаш, из хӀама озадаь царгара хьа а доахаш, цу балхаца никъ беш хиннад хьона, цар хьаяхар, вайна ховр, вай леладер. Уж аз хӀана хьехабу, уж вайна хьалха лаьтта, уж беркате, уж нах болаш Даьла, хьехабу аз уж. Царех цхьа саг Ӏаьдала духьал цхьа дош оалаш бар, аргдолаш бацар. ХӀана? Шоаш леладеш долаш ер дика ер болх, шоай цар цунца никъ хоадабар кхераш, наькъаш тедар кхераш. Тахан ер мехка гулам, Народный собрание яхаш дола хӀама, цар харцахьа даь дале, царна тӀалатташ цхьаькха орган хургья, е харцахьа даьд аьнна дӀачудала моттиг йолаш, шоай болх ма бий. Тахан е шариӀате дола хӀама хьо дехьа-дехьа цига чу дӀачукхуврде эттача, из хьачакхдаргдолаш ца хилча, тахан хьатӀавийха-вийха, уж Ӏоховшабаь, ер де деза оаш аьнна дӀааьлча, из хӀама хьачакхдаргдолаш хӀама ца хилча, сона хьахетарах, вай цар яхар, хӀанз вайна ховр, массанена хьа а ма дий оаш, сайна хетар ала воал со. Из хӀама вай дайдар мо хӀама хет сона. Хьо дӀахоаде оттаве, хьо е хӀама чакхдаккха оттаве, чакхдаргдолаш хила ма дезий, Ӏа оалаш долаш хӀама. Моцал цхьа кица да-кх, цаген доаханга вахийтавар йоах, Ӏа лелай, Ӏа лелай орц далаш аьлар йоах, цаген. Фу дар, дера, укх Ӏовригашкара хьаарийкха дахкилча, цу чу эчийкхар, боанца ма баьхкинге хьа, къуй баьхка-баьхка дӀадигача орцагӀа бала саг. Из мо вай динца даргдоацаш дола, вай хӀама дӀаоттача, вай хӀама чакхдаргдолаш, цхьа шиша болаш, вай хӀама дац вай. Сона харцахьа хет из хӀама. Нагахьа санна цу юкъе, депутаташта юкъе, ший личный хӀама долаш саг вале, дохкарца хилда из, эцарца хилда из, е аларца хилда из, е теха хилда из, е аьнна хилда из, е цу догӀа цхьа хӀама тӀакхелла хилда из, е Ӏаьржа ферт тӀакхелла хийла. Ай, хьа а вийхе, тӀаккха ше да раьза волаш, хьавел, е хӀама иштта да са, хьавел, жоп дала сона укхунна ала. Ну, ер хьа а, са а кара а доацаш, хьо а, со а эттавар аьнна, хьонеи сонеи хетача тайпара хургдоацаш хӀама дий, хӀана аьлча вай дагӀар исламский государство ма дий, ер светский государство дагӀаш нах ма дий вай. Вай зарплата ахана укхо хьател вайна, пенси, пособи телараш ераш ба. ТӀаккха вай хӀама дайца дора чӀоагӀа бакъ хетар сона, вай дайца дора, хӀана гона дукха бусалба нах ма багӀий вайна, ва фу дахар леладар аьнна. Даьла, сона цар а хет вай леладеш долча хӀаманах. Сона чӀоагӀа харцахьа хеташ хӀама, депутат хилва из, молла, хьаким хилва из, шариӀате из вехе, я нагахьа санна шийца лично цу сагаца цхьана: Ахьмад, Мухьаммад, хьога е хӀама доал са, е хӀама хьадала деза Ӏа, маца хьакъоастаде лаьрхӀа ва хьо, оале, тӀаккха хьай дӀаваха веза, хьай хӀама къоастаде деза. А вешта дӀахо, хӀара Ӏаьдало тӀаоттаваь хьаким ва, министр хилва из, е юртда хилва из. Цунна тӀалатташ цхьаькха хьаким волаш, кхыча сага жоп дала дезаш саг ма вий из ва. Цудухьа вай хӀама дохаду доацаш дола хӀамаш вай леладеш чӀоагӀа харцахьа да, вай хӀама чакхдаргдац вай хӀамаш. Сона, бакъдар аьлча, чӀоагӀа харцахьа хет из хӀамаш. Депутат вале, кхывар вале, ший закона, ший Ӏаьдала закона болх беш вола саг ва из. Буташ баха ва, хӀама ца леладеш. Сайпуддин, хьажал, хӀанз лом аьлу ма аьларий цо. Тахан из хьо диста эттачул тӀехьагӀа дий, шарӀанца, тахан вай шарӀанца хьукам деш хилча, Даьлеи пайхамареи яхачунца цхьана хьукам де аьнна ма вехий цу шарӀе хьавехаш вола саг. Из хьавехаш волаш вола саг хьукам деча хана, со сай законаца цхьана, со сай закон долаш, светский закон долаш, со сай светский законаца цхьана цу тӀара дӀавала йиш йоацаш, цу тӀара со дӀаваьлча, Ӏаьдалгахьара а, цу балхагахьара сона бехк хургболаш, со цу тӀа воалаш саг ва, сай болх беш воалаш саг ва со ца аьнначул тӀехьагӀа. Тоам болаш дий из саг хьавехар, шарӀе хьавеха тоам болаш дий из? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين، على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун. Тахан вайна юкъе этта чоалхане хӀама да из. Из уж тӀабехари, из вай дувца духьар дари, сихьр дари, хьара дола моттиг цун мишта я аьнна аьлча тахан. Сахьакъо фу яхаш дукхагӀа вайна тӀа хьагӀ котъяьннай. Цу хӀамо кхесташ да из. ШариӀате мегаш дий, мегаш дац из, яхаш йола хаттар мишта я аьнна аьлча, тахан Ӏаьдала болх беш вола саг шариӀата законах дӀа а ваха, истола тӀа болх бе йиш яц цун. Цу Ӏаьдала болх беш волча сага ший закон да, ший положени, ший устав да, цу тӀера ваьлча, дий хьона, жоп дала дезаш, Ӏаьдала жоп дала дезаш ва из. ТӀаккха шариӀата законаши, тахан светски законаши дукха моттигаш я вӀаши духьал долаш. Цхьа шоллагӀчоа там ца беш. Тахан шариӀата законах болх бе беза, цо хьатӀавехаш вале, шариӀата законах болх бе беза аьнна вех цо из, масала, хьатӀавех. ТӀаккха бокъо мичай цунца. Тахан шариӀато вай мехка къестадеш дола хӀамаш, оаха дийца дийцараш, тийка тийкадеш хӀамаш. Масала, цу юкъе цхьа хьоахаде аз. Тахан авареш каст-каста хул вайна юкъе, хулий. Уж авареш хинначул тӀехьагӀа, цига, дий хьона, Ӏаьдал хьатӀадена, ГАИ сотрудникаш хьатӀабаьхка, бехке мала правил а ховш, из моттиг йовзаш йолаш болаш болча болхлоша хьатӀабаьхка, бехке вари воацари хьакъоастаду цар, къоастадеций? Размераш а яхе, малагӀа машен Ӏойодаш хиннаяр, малагӀа машен юхайоагӀаш хиннаяр, правила нарушить даьр малагӀа ва аьнна, схема хьакийчъяь, цу схемаца цхьана цхьа решени хьаий, болх бу цар. МалагӀа машен тӀа ваьгӀар бехке ва аьнна, цхьа решени Ӏодул цар из. ТӀаккха цу махькамате, цу къадияте тхьовра цу юкъе волчарна оаха чӀоагӀдаь, шо майна массанена ховш да-кх из, Ӏодилладар. Цу Ӏаьдало яьча решенена, цу ГАИ яь решени, е саг бехке ва, е бехке вац аьнна, цу решенена тӀера дола бокъо яц, цу решенена тӀатовжа деза вай, цар яьча решенена. ХӀана? Ца йиш, дий хьона, е цхьаккха дийша цар авари еш мешки, цига дийша нах бехац хьатта, цига Ӏалам саг вагӀац, цига къаьда вагӀац, цига, дий хьона, ГАИ, ший вавеш вола сотрудник хьатӀавена, из болх ха а ховш, правил а йовзаш, нарушить даьр мала ва а ховш, схема хьаоттае а ховш специалисташ ба. ТӀаккха цар яь решени, оаш яьр харцахьа я, шариӀато яь решени я ала, вӀашагӀдоагӀаш дацар из хӀама. Цудухьа Ӏаьдало мала решени яьй цу авари яьча хана, из решени хьаийгӀа еза, Ӏоийша, хӀа, укх решени из хьанахьа даьр, Арчаков бехке ваьв, хьо бехктокхаме оттаваь, Ӏа жоп дала деза аьнна, цунна тӀа а тайжа хьукам дора. Иштта мара дийша ховш дацар из хьукам. ТӀаккха тахан вайна юкъе дӀа саг йитий а нийслу, вӀаший латий а, техий а, саг вер а нийслу вайна юкъе. Уж Ӏаьдала балха ца хоттаденна дола хӀамаш тахан шариӀато къоастаде, наха юкъе маслахьат де, тоам бе, бехке вар бехке ве, бехке воацар бехке вац, ер хьалхавета веза, ер укх сага зулам де бокъо яц шун аьнна дӀааьле, хӀа шариӀат цу мо мешке, шариӀат тахан вайна юкъе лелаш да, вайна цунах пайда боал, вайна цунах беркат доал, из ший никъ болаш да. Вож дахадар, дий хьона, депутаташ е, правительствера министраш е тӀабехаш, шариӀата царна хьукам де деза яхар сона нийса хетац. ВӀашагӀдоагӀаш дац из хӀама. Логично аьлча, вӀашагӀдоагӀаш дац из хӀама. ТӀаккха тахан дукхагӀа е латтараш фу тӀа вайна юкъе хьасовъяь латта эгӀазло я ер. ЭгӀазвахача саго цӀаккха дика хӀама дац. ЭгӀазвахача сага карагӀ во хӀама далац. Дала Къуръан тӀа, Ӏазза ва жалла, веза воккха волча Дала доссадаьча Къуръан тӀа 90 метте сабар яха метте дош хьоахадаьд. Сабар хоза да, сабар дика да, сабара беркат доал, массадолча хӀаман тӀа сабар леладелаш аьнна, 90 меттиге хьоахадаьд из. Иззал мисал Къуръан тӀа дукха хьоахадаь хӀама, тӀаккха динца дӀадоацаш да-кх из, тахан вайна юкъе сабарах дехад вай. Сабар дар. Дала къонахчоа жайнашка да эггара хозагӀа денна совгӀат, эггара дикагӀа денна совгӀат малагӀа да къонахчоа аьлча, сабар даь жоп деннад Ӏаламнаха. Сабарал дикагӀа долаш дола совгӀат цхьан сага денна дац Дала, къонахчоа къаьстта. ТӀаккха цу вайна юкъе уж хьагӀаш чулегар бахьан долаш сабар дӀадаьннад, эгӀазло котъяьннай. Из бахьан долаш из юртара дӀахоадаьв, юртара Ӏохоадаьв, шарӀе тӀавеха яхаш дола хӀамаш дукхагӀа цунца хоттаденна хет сона. Иштта хеташ ва со. ХӀана аьлча вешта къоасталуш дола хӀамаш дац уж. Из хьагӀ араяьнна моттиг а тахан Ӏаламнаха багӀа веза, ахьа хов, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, лаьттан тӀа Дала воссаваьча хана ХӀабили Къабил яхаш вола ши воӀ хиннав цун. ТӀаккха цу шинне гӀурба даьд, гӀурба дича ХӀабила гӀурба къоабалдаьд аьнна доагӀа жайнашка, Къабила дар къоабалданзар аьнна доагӀа. ТӀаккха ший гӀурба къоабал ца дар бахьан долаш цу Къабил яхачо: «Аз венний вуг ма ва», — аьннад цо ший вешийга. ХӀабилга, ший нанас-даьна Ӏобаь воша ва цун из. «ХӀана ву Ӏа со?» — аьннад. «Ву, — аьннад, — хьа гӀурба къоабалдаьннад, — аьннад, — са дар къоабалдаьдац», из бахьан долаш. «Дера, Ӏа со вуй, аз хьона сай ши кулг хьона духьал аймдергдац», — аьннад. Е хера, дий хьона, вийнав цо из. Ве а вийна, ший воша, дий хьона, дӀа а вихьа, цхьана дӀавеллав цо из, къайго хьалхадаьккха из хӀама. ДӀахо истори да из. ТӀаккха тахан цу хьагӀах хьахинна зулам да из. Эггара хьалха лаьттан тӀа вийна саг хиннав из. Эггара хьалха лаьттан тӀа вийна саг из хиннав. Цу хана денз цу адам дуӀа дувш, цӀий Ӏомохк деш, зулам деш хьадоагӀа. Из фуд? ХьагӀо хьадайта хӀама да из. Зависть оал цох, чёрная зависть оал цох гӀазкхий аьлча. Цунах зулам хьадувлаш тахан вайна юкъе чӀоагӀа котъяьннай из, хьагӀ котъяьннай вайна. Вай фуннагӀа дале, вай цхьан къаман нах да, вай кӀеззига нах да, вай шеввара вӀаший гаргало йола. Укх тӀа мел вагӀаш вола саг тахан са гаргало йолаш ва-кх. ТӀаккха са санна, дий хьона, иштта вӀаший шиннахьа, кхаьннахьа, диъннахьа, пхеннахьа гаргало йоал-кх вайна, цхьаннахьа хана Ӏан доацаш. Тахан иштта арабаьнна цхьацца къамаьлаш деш бола нах вай раьза доацаш бале, вайна раьза боацаш уж а ба, вайна юкъе гаргалонаш йоахк. Вай юхера а, дий хьона, вӀаший къинтӀера даьнна, та а ца тайша довргдац. ДӀахо, дий хьона, къаьстта во товш да Ӏаламнаха шоайла ирча къамаьл дича, ца доагӀа къамаьл дича. МоллагӀа саго дой товш дац, хӀана, шеввара вӀаший вовзаш ва вай. Тхьовра ма аллара, шеввара вӀаший гаргало йолаш ва вай. ВӀаший къинтӀера довла деза. ВӀаший, дий хьона, хьерчаш хила деза. Вай къаьста-къаьста, дий хьона, дӀа-хьа дийна Ӏоховшаш йолаш нах дац. Вай зӀамигача метте дахаш да. КӀеззига къам да. Дика къам дар. Делан долаш къам дар. Амма бакъда шайтӀа юкъе даьннад вайна. ШайтӀано яхар къоабал ца деш, Дала, пайхамара яхар вай къоабалдой, цунца сабар да, цунца иман да, вай хӀама тоалургда аьнна хетар сона. Микаил, хӀанз хьона фу хет цох? Тахан вай мехка латташ долаш дола, хӀанз вай шарӀ аьле ма оалий цох, вайна ма хеттача тайпара долаш дола шарӀ дий, шарӀ хьадийша йолаш, низ болаш депутаташ хьабийха, цу депутаташа лелабеш болаш болча балхах, дий хьона, царна цу хаттара жоп дала низ болаш, иштта шарӀий бокъо Ӏа дукха хьалха хьоахам даьд аз, иштта низ болаш, вайна ма хеттача тайпара, 100% шариӀат хьаде йиш йолаш, бокъо йолаш санна хетий хьона вай? الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Тахан шарӀе саг хьавехар яхар-м, Дала шарӀе саг веха бокъо енна, цу хьакъехьа Къуръан аят доссадаь. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك, аз хьа Даьлах дув буъ хьона, йоах Дала Къуръан чу вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم, шоашта юкъе дежача хӀаманга хьа шарӀе бехка, хьа хьукме бехка, уж ца оттае иман дилла да тха аьнна алара, иман дилла ма бац хьона уж нах, йоах. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت, Ӏа яь йолаш йолча кхела, хьа шарӀо яь йолаш йолча кхела дег чура раьза хинна уж дӀаберза безе, тӀаккха иман дилла ма бац хьона уж, йоах. ТӀаккха шарӀе саг веха бокъо я, вийхача ваха везаш ва. Амма бакъда, цхьа хӀама да ха дезаш. Ха дезар фуд аьнначул тӀехьагӀа, шарӀе дӀатӀахьош йолаш йола, из хаттар шарӀе дӀатӀахьош долаш дола хаттар да хӀанз эггара лерхӀаме долаш дар. Тахан хӀанз укх чу вай хьедеш долаш дола хаттар, депутаташ шарӀе дӀатӀабехар яхаш да. Депутаташ малаш ба ха деза эггара хьалха. Депутаташ ба Ӏаьдала болхлой. Шоай Ӏаьдала болх беш багӀаш бола нах ба уж. Из цар беш болаш болча балхах уж депутаташ дӀатӀабийха, цар, дий хьона, хаттар даь, из харцахьа да, бакъахьа да аьнна, цу шарӀе, цу хьукм хьадаь даьнначул тӀехьагӀа, из нийсагӀа долаш долча хьукмангахьа из хьадерза а даь, из чакхдаккха низ болаш, нагахьа санна из махкамат яле, из, дий хьона, хьукм хьадеш йолаш йола моттиг яле, дӀатӀабийха бокъо я, дӀатӀабийха, дий хьона, цар, дий хьона, шарӀо яхар хьадайта бокъо я. Тахан вай ма харра, дий хьона, вай светски паччахьалкхен чу дахаш нах да, вайна тӀалатташ долаш да, дий хьона, Ӏаьдала закон да, вайна шариӀата закон деза а деза, из вай, дий хьона, закон да, бакъда, хьа низ кхачар, низ ца кхачар яхаш дола дош доал цу юкъе. Вайга-м Дала Къуръан чу йоах: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فهو فاسق», аьнна, «ظالم», аьнна, «كافر», аьнна, цхьан сурата чу кхо аят денад. Дала доссадаь долаш долча хьукманца хьукм деш воаца саг, дий хьона, Ӏаьса саг ва из аьннад, зуламе саг ва из аьннад, кафир саг ва из аьннад. Нагахьа санна, дий хьона, уж аяташ тахан цхьан хаттара муш дехкад уж. Уж хаттараш ма дехкад лаьттан букъа тӀа мел долаш долча хаттара. Нагахьа наха юкъе дежача хӀаман дехкад, хӀаьта, дий хьона, тахан дохкаш, эцаш латташ къаракъах дехкад, тахан, дий хьона, машенаш авари яьчул тӀехьагӀа вай шариӀато яхаш долаш дола хьукм малагӀа да вай? Йолхача заман чу ши машен вӀашагӀкхийттале, ах-ах, дий хьона, из бехк дӀатӀахьатӀаэца беза цар, йоах шариӀато. Тахан, дий хьона, Сайпуддин вайна белгал ма даккхара, дий хьона, Ӏаьдала законо оттадаьча правилах из нарушить даь волаш вола саго цо бехк дӀатӀаэца безаш, Ӏаьдало, дий хьона, царех бехке малув, харц малув къоаставеш, цхьа закон долаш латташ деций вай? Цу закона кӀал ца сайцачул тӀехьагӀа вай, дий хьона, из вай баь барт болаш, цо даьча закона кӀал соцаргда вай аьнна, вай баь барт болаш, ца латтаций вай хӀама тахан? Цудухьа, дий хьона, из мо да кхыдар, нагахьа санна, дий хьона, цу Дала доссадаь долаш долча хьукманца хьукм деш воацаш вола саг аьнна, цу тхьовра вай кхаьнна, аьннача кхаь деша юкъе чу ма доагӀа ер, хӀана доагӀа ер? Ер доагӀа цхьа Къуръан аят долаш да. بسم الله الرحمن الرحيم. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», йоах Дала. ДегӀа Дала тӀадиллац, йоах, цу дегӀа низ кхоачар мара. Тахан вай шарӀа бокъо оттадаь, шарӀа закон оттадаь, дагӀа низ кхоачаш нах дац вай, тахан вай, дий хьона, светски паччахьалкхе йолаш Россе дахаш нах да. Цудухьа, дий хьона, нагахьа санна цу депутаташ ба яхаш болаш болча наха шоай Ӏаьдала бе безаш бола болх, Ӏаьдало шоаш белгалбаьккха, шоаш депутаташ хиларе болх цар хьабича, уж тӀа а бийха, цар, дий хьона, ер болх иштта хӀама баьб оаш яхаш, из болх харцахьа хеташ, царна хьукмаш дар сона нийса хетац. Сона нийса хет нагахьа санна цу депутаташ бале, моллагӀа хьакимашка из ца хиларах, шийнеи цуннеи юкъе дежа хӀама, е нахаи цуннеи юкъе дежа долча хӀамах хьа а баьхка, дохкар, эцар хилда из, е, дий хьона, кхыдар хӀама хилда из, цу мо долаш долча хӀаман, дий хьона, Ӏаьдало ала хӀама доацаш, цу шинне из хьукм даь, из хӀама къоастадаьчул тӀехьагӀа Ӏаьдало царга ала хӀама доацаш долаш дола хаттар цар шарӀе даь, из къоастадаь санна, дий хьона, цар хьукм дича, цар саго хӀама яхац. Е тахан латташ болаш болча балхах, дий хьона, депутаташ хьабаьча балхах тахан уж депутаташ дӀатӀабийха, цига уж мешки, дий хьона, хьукм даьд, оаш даь хӀама харцахьа да аьнна, масала. Хьукм даьд шариӀато, дий хьона, царна жоп деннад, хьукм даьд, из цар харцахьа даьд аьнна. Хувцалургдар фуд тӀаккха? Депутат мел волча депутата, дий хьона, тахан хьукме хьатӀавийха, цар баьча балхах, дий хьона, дӀа-хьа хаттараш даь, оаш даь хӀама харцахьа даьд аьнна хьукм даьд хӀанз шарӀе. Из хьукм даь даьнначул тӀехьагӀа, дий хьона, дӀа-хьа къаста ма безий цар, цул тӀехьагӀа хувцалуш дола хӀама фуд? Ӏаьдала законо, дий хьона, шариӀатехь нийсдаь хиннадац цар из, дий хьона, ер нийса дац, дий хьона, оаш яхача тайпара шарӀан шоай гӀулакх нийсделча аьнна ала кийчденна дахача Ӏаьдал да вайга. Цудухьа, дий хьона, нагахьа санна уж Ӏаьдала болхлой бале, шоай Ӏаьдала зарплата долаш, Ӏаьдало оттадаь шоай цхьа закон долаш, шоай закона тӀа болх беш болаш уж нах бале нагахьа санна, цар шоай законах беш белхах, дий хьона, уж шарӀе хьатӀабийха, оаш ер болх иштта хӀама баьб аьнна нагахьа санна, из гӀулакх хаттар иштта латташ дале, ер болх иштта хӀама баьб оаш аьнна, цу Ӏаьдала болхлоша цар хьабеш белхах, дий хьона, цар, дий хьона, хаттараш деш, цар беш белхах шарӀа законах шо, дий хьона, нийса дац яхаш, цар хьукмаш деш моттиг я, сона эшац аьнна хет. Цига денз хьа, дий хьона, нагахьа санна наха юкъе дежа дола хӀама шарӀе ца дехача далац, шарӀе, дий хьона, бахача Ӏаламнаха цунах, дий хьона, е дар, е шарӀан хьукм да, е, дий хьона, маслахьат да, из вайна юкъе хала хиннад, Дала мукъалахь хургда. Цудухьа, дий хьона, вайна цхьа из дӀадаьлча, шоллагӀа цхьаькха да. Из, дий хьона, депутаташ яхаш бола нах, тахан мехка юхь я-кх из. Наха, дий хьона, дикадар, водар, иштта уж багӀаш нах хинначул тӀехьагӀа, кхыча наха дӀахезача, хӀаьта, дий хьона, деррига дунен дӀахьокхаш ма дий из. ХӀаьта, деррига дунен юхь ма йий из. Депутаташ, дий хьона, шарӀе бигаб бар, депутаташ, дий хьона, шарӀе бига хоаттаме оттабаьб бар яха къамаьл дӀахезача, хоза къамаьл дац из. Укх вай мехка мара депутаташ, дий хьона, шарӀе бийха, царца, дий хьона, шарӀанца уж хаттараш къоастадаьд аьнна хеза дац вайна. Вай мо, дий хьона, вай мо йоацаш, шоай еррига паччахьалкхе бусалба йолаш, паччахьалкхен чу багӀаш бола нах, закон деррига, дий хьона, бусалба долаш багӀаш болча паччахьалкхенаш чухьа массанахьа цӀена шарӀа закон латтац. Из шарӀа закон латтацар яхаш хӀара хаттара тӀа а кхоллаш, дий хьона, уж багӀаш болаш бола нах, царна, дий хьона, хьукмаш деш, шарӀа хьукма деш латташ моттигаш хеза яц вайна. Из мо, дий хьона, ер таханара долаш дола хаттар, аз бакъдар аьлча, вайна юкъе далта хургдацар сайга хаьттача. Цар шоай болх бе, Ӏаьдала болх цар беча хана, вешта долаш долча хӀаман, дий хьона, шарӀе вахар дӀа а хьа, тхьовра ма аллара, из бусалба наьха гӀулакх да. Цудухьа, дий хьона, Дала веза хинна волча Дала ший вӀаший, дий хьона, лерхӀам а, вӀаший нийсдар, дий хьона, бӀаргго а, вӀаший дашар а лолда вайна хьагӀаш а, хӀаьта, дий хьона, цатоамаш а Дала юкъера дӀадоахалда вайна. Дала барт тоаболба, الحمد لله رب العالمين. Шадид, хӀанз цу вай оттадаь долча хаттарах Ӏа фу аргдар? Из цу хаттара, из вай цу хаттара, цунна тӀехьа тӀадоагӀаш дар вайна, нагахьа санна уж шарӀе хьабоагӀе хургдар Микаила белгал ма дарий, нагахьа санна шариӀато цхьа жоп делча, из дӀачакхдаккха вӀаштӀехьдаргдий вай аьнна. Нагахьа санна уж ца боагӀе, цул тӀехьагӀа вай царна, вай мехка хӀанз геттара гӀорбаьнна болаш бола болх, царна тӀабехкаш болаш бола болх шарӀе хьавенав аьнна, вена вац аьнна, хӀана аьлча, со Ӏаьдала болх ба, сай Ӏаьдал царна, Ӏаьдал воагӀаргва со, Ӏаьдала суде, цига воагӀаргвац со аьнна моттиг йича, уж нах дӀахоадабар яхаш дола гӀулакх дий цу тӀа гӀолла дани. Из нах дӀахоадабеш бола гӀулакх бокъонца шарӀано уж дӀахоадабу могаргба е буц аьнна, цӀа белгалдаь аьнна хоадабе безаш ба уж, е иштта ӀотӀахьежжа дӀахоадабе йиш йолаш ба уж? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Веза хинна волча Дала ший беркате дойла вай вовшахкхетар. ШариӀатаца тахан вай оттадаь дола хьал, муха аьлча, тахан къази, муфтият, кхыболча вай хьалхаболчар парламент тӀакхайкхаш я-кх цар, дий хьона. Раьза боацаш кхы дина долча хӀаман тӀа, дий хьона. ШарӀаца, дий хьона, иштта кхайкха беза аьнна моттиг цхьа нах ена яц. Бакъда тхьовра Микаила ма аллара, Сайфуддина ма аллара, Къуръан аяташ хьадаьккха да. МалагӀа да Къуръан аят? بسم الله الرحمن الرحيم. من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون, аьнна Дала. Дала доссийна дола Къуръанца хьукам деш воацаш волаш вола саг, из кераста ва аьнна, дий хьона. А тахан из хьукам хьада шариӀата уполномоченни йолаш, ницкъ болаш хила дезаш да. ТӀаккха депутаташ, дий хьона, оцу юкъе боагӀаш бац. Из хьукам кхыча оагӀорахьа да. Масала, шариӀата депутаташ тӀакхайкхача, цар шариӀата законца, дий хьона, уж наказать бича, тӀаккха оцу депутаташта тӀаоттадаь дола Ӏаьдалаш таӀийна чубоахкача, уж галбовлар бахьан долаш, шоай устав долаш, шоай закон долаш, шоайна тӀалатташ Ӏаьдал долаш, уж чубоахкача, уж хьабаха, юха арабаха цу чура, царна денна дола зулам дӀадерзаде Ӏаьдална духьал отта низ кхоачаш бий уж? Бац. Бац. ТӀаккха из низ кхоачаш ца хилча, ТӀаккха цунах, дий хьона, малагӀа хьукам да боаккх уж. Тахан шарӀаца, дий хьона, Ӏаьдала балха воалаш вола саг, Ӏаьдалаца чӀоагӀо а йина, аманат, дий хьона, яхаш дола хӀама шийга дӀаделла а долаш, Ӏаьдала балха араваьнна волаш вола саг, укх халкъа, дий хьона, халкъ ца хилча Ӏаьдал дац, Ӏаьдал ца хилча халкъ а дац. ТӀаккха цхьа болх дӀа кара а белла, тешаме дӀаоттаяьнна саг ма вий из, малейший из галваьлча, тӀалаьцна дола Ӏаьдал, дий хьона, таӀазар дергдолаш, вутаргвоацаш, мичча вахача лохаргволаш. ТӀаккха из хьукам ший чакхдаккха низ кхоачаш ца хилча, тӀаккха Ӏаьдале волаш вола саг парламенте, хӀуй, шариӀате кхайкха яхаш дола къамаьл шарӀаца доагӀаш дац. Из шарӀаца лелае йиш йолаш дац. ШарӀе ший болх ба, Ӏаьдале, закона, устав долаш шоай болх ба. Дале тахан, дий хьона, хьо хьа ца венавар, хьо хьа ца вар бахьан долаш аз хьо дӀахоадийна яхаш дола къамаьл, из дӀахоадавар дӀахоадаш вац. Дале, дий хьона, тховра Микаила хьахийра, дий хьона, пайхамар волча замана дӀахоадийна хилла, юха Дала пурам делла, юха хьахоттана хилла. Тахан пайхамар волча заман чухь дарий, тахан дарий, дий хьона, доагӀаш дац цхьан агӀора. ХӀана аьлча, Ӏаьдала балха воалаш вола саг, дий хьона, хьанна подчиняться де дезаш ва из? Ше нагахьа санна Ӏаьдала саг вале. Шийна дӀаоттаяьнна волча сагана подчиняться де дезаш веций из? ТӀаккха оцун амар дохийча, дий хьона, тӀаккха фу хулаш да цунах? Ший, дий хьона, закон, прокуратура йолаш, дий хьона, следственный отдел йолаш, дий хьона, ший статья йолаш, дий хьона, болх беций церан бар, дий хьона? ТӀаккха из болх хьабеш, дий хьона, из болх дӀаберзабе низ, тӀаккха ший мел вар чуховргва, тӀаккха шариӀат бараш чуховргба, со а чуховргва, ер а чуховргва, сай-сай бала бац аьнна, дий хьона. Тахан нийса дац из хӀама, зулам да из юкъедаьккхина, дий хьона. Хьех я из, дий хьона, шай-шай, дий хьона, амбицеш я уж, дий хьона. Из зулам, дий хьона, ца дезар вайна тахан. Тахан да. Вай цхьа бусалба нах дар. Вай цхьа бусалба, дий хьона, хила дезаш да. Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, эвлаяъ, ший-ший вола эвлаяъ бакъвеш. КӀезига нах дар вай, дий хьона. Вай низ бацар, дий хьона. Тахан светски Ӏаьдала кӀал Ӏеш да вай, шариӀата кӀал Ӏеш дац вай, дий хьона. Да, шариӀат хилча-м тӀаккха-м хьакхайкаргвар вай из. Светски закон дӀа а даьккхина, устав дӀа а даьккхина, паччахь дӀа а ваьккхина, къази Ӏохоавенна, дий хьона, халиф Ӏохоавенна, дий хьона, дергдар вай из, дий хьона. Из доацаш да вайна тахан, из дац вайна, дий хьона. Веза хила волча АллахӀа Дала барт цхьа бойла вай. Дала тӀахье беркате йойла. Бакъда, дий хьона, дӀахийда вай яхаш дола хӀама тахан долча хьалехь, дий хьона, из чӀоагӀа харцахьа да. Из зуламе да. Из доккха зулам да из, дий хьона. ДӀахоадеш вац саг, дий хьона. ДӀахоаде йиш яц. Даьла раьза хилва хьона, Шадид. ХӀанз вай оттадаьча хаттара депутаташ фу аргдар цох? Сона цу наха леладер зулам хет, харцахьа хет, е гӀалгӀай къаман юкъе юкъ ехкаш, е къам хӀалакдеш боахкаш санна хет сона уж нах. Уж цар леладер зулам да. Цу нахага шоаш фу леладу? Шоаш леладер нийса да яхаш лела хургба уж, е цхьа хӀаман тӀехьа баьнна лелаш хургба уж? Сона хетар иштта да, и наоборот, вай юкъе барт хургба, дика хургда хӀама. Вай паччахь Аушев хиннав, ший ха яьлча дӀавахав. Цул тӀехьагӀа Зязиков хиннав, тахан Юнус-Бек ва, ший ха, Дала йилла ха яьлча, ший вар дӀагӀоргва, кхы а вар хьатӀавоагӀаргва. Ну, оаш дийшача наха яха а яхаш, со зӀамига волча хана денз сона хьадоагӀаш да, шин сага тӀа кхоалагӀа саг доал де отталургвац, Даьла пурмаца воацаш. Паччахь Даьлагара ва. Цу хьайна тӀа вагӀача паччахьо яхар де яхаш, хезад сона дийшача наха яхаш. Аз хӀанзалца цхьа фуннагӀа даь дале, моллагӀа даь дале, укх мехка руководитель волча хана, цу руководитело яхар деш дӀаваха лаьрхӀа ва. Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва. Микаил, Ӏа фу аргдар цу хаттара, фу аргдар Ӏа? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Цу депутаташ шарӀе бехар гӀулакха цхьа хӀама дар аз. Депутаташ цу чу хьачубаьхка Ӏамханга эггара хьалха шоай Ӏомадеш, шоаш фу бокъо я, шоаш фу де йиш йолаш ба, шоаш хьан яхар де йиш йолаш ба, шоаш мишта закон принять де йиш йолаш да, устав да. Из устав доацаш регламент я. Любой закон цу чу принимать деш хилча депутаташа, из принимать деш долаш дола закон принять даь даллалехьа, первое чтение, из изменени сразу, дий хьона, субъекташ оал царех, дий хьона, субъект права аьле дӀахатта дезаш. Е тайпара закон иштта принять де доахк тхо, шоана фу хет аьле дӀахатта дезаш, Минюсте, прокуратуре, уж мо субъекташе дӀахатта дезаш. ТӀаккха нагахьа санна цу устава чу Ӏочуяздаь цхьаннахьа шарӀе суде дӀахатта дезаш да шоана аьнна, цу чу латташ дале, тӀаккха депутаташ шарӀе баха беза, кхычахьа баха беза, нагахьа санна цига. Царга из дӀахатта дезаш, тхога цхьаннахьа из Ӏочуяздаь латташ дац. Цаӏ из да. ШозлагӀа лата, нагахьа санна оаха ца доагӀаш долаш дола закон принять деш хилча, цар, дий хьона, хьаязду, Минюстаца дӀахьийтача каьхатага цар язду, ер харцахьа да шун, ер бокъо йоацаш доагӀаш аьнна, хьаденна ответ хул. Нагахьа санна прокуратуре хул иштта. Из ше мел йолча цу тхона оаха дӀахатта дезаш йола субъекташ ответаш хьадаьхкача мара, цхьа закон оаха принимать деш дац, оаха принимать дича харцахьа хургдолаш да. Цаӏ из да. ШозлагӀа лата, даже из цар, дий хьона, ца ховш денна, иштта денна ответ денна, из юха принять даьчул тӀехьагӀа ца доагӀаш дола законах, шортига, дий хьона, привести в соответствие с федеральным законом аьле, харцахьа принять даьчунна оаха дер отменить де аьле хьадоагӀаш, иштта закон долаш моттиг я из парламент. ТӀаккха тахан нагахьа санна цу устава чу Ӏочуяздаь дале, шун субъекте оаш хӀама хатта езаш да аьнна моттиг хилча, оаха царга из дӀахатта хургдар, е из цу чу латташ хургдар. Тхо цу депутаташа цар дийхадар аьнна цига даха ца дезаш дола бокъо из я цаӏ. Из вай латташ дола закон да, из Ӏооттадаь, дий хьона, вай цу чу депутаташа доагӀаш долаш дола закон да из устав. Цу уставара арадаьнна оаха даь цхьа моттиг яц, цаӏ из дар. ШозлагӀа лата, ер хӀанз дӀадаьнна дале, цхьа хӀама хьоаде безам бар са, разный тайпара слухаш йоландаь. Хьаэтта, любой голосовани йолча хана, хӀама йолча хана, даь са мнени иштта я аьнна, ше выступить даь, ший къамаьл даь деш хилча, цу сагага ала хӀама дац цо дер, ший мнени я цо яхар. Но цу чу хьажал, со цу закона тӀехьа волаш, цун голосовать даь ва. Айса даьр лозадаь вац со. Айса даьр, дий хьона, нийса хеташ ва со, мнени иштта йолаш ва со. ТӀаккха из хьадалехьа а, из аз даь дац, даьд яхар доацаш, айса даьр ховргдолаш вар со. Соцара цхьаццабола новкъосташа, даьгӀан, иштта аьнна моттиг яр тхона. Тайный ала из голосовани аьнна даьр, тайный голосовать де аьннар со ва. Открытый е аьнна, цхьаькхане мнени, ший мнени высказать цхьаькхане яр цу чу. ТӀаккха шин тайпара мнени хилча, законах мишта да, цу шинне яхача хьалха яхачо цо фу йоах, цунна тӀехьа масса депутата голосовать ду хьажа, шоллагӀа йолча мненех масса депутата голосовать ду хьажа мара решени принимать дац. Аз яхачо Ӏомаоттавенгахь 18 саг из, цу чу кулгаш хьалъайдаь, из, дий хьона, лозадаь доацаш, 18 саго голосовать даьд тайный хьае аьнна. Нагахьа санна шоаш голосовать дергдоацаш болча наха из тайный хьае аьнна, из голосовать дергдацар. Вошта йолча мненех шоллагӀчун хьалъоттабича, цу шоллагӀчун пхенне голосовать даьдар, цхьанне воздержаться даьдар, цхьанне вообще иштта из хилар. ТӀаккха аз фу яхар аьлча, тхьовра шоай мнени йолаш, дий хьона, оаха ер закона против баьхачар бий, цар-м сона, Дала хьакъ хилва, шоай мнени я-кх цар хьаяхар, сона къонахчал хетар шоай лозадаь доацаш. Ну, ше голосовать даьчул тӀехьагӀа аз даь дац яхаш, нах кегабеш, наха, дий хьона, харц ювцар нийса дац. Сона из открытый разница йолаш дац, закрытый разница, хӀана аьлча со за этот закон голосовать деш ва со, лозадаь вац со, хӀана аьлча сайна из нийса хетандаь ва со. ТӀаккха наха юкъе цу мо долча хӀамаш смуташ ю, иштта даре, укхо даьдий, укхо даь дац яхаш. Деррига дар фуд, наха юкъе барт эгӀабоацаш тайпара. Со-м цу чу вагӀаш а, сайна кӀезига бехке цу чу, сай устаз дезалхой бахьан даь, сол кӀезига цу чу къамаьл деш саг вац цу парламенте. Ну, аз яхар фуд, парламенте депутаташ цхьаккха шарӀе суде бахара яздаьд вайна, тхога цхьаккха моттигашка законах хӀама дац. Нагахьа санна уж даларе, цу субъекте Ӏочуязъяь хургьяр из. Сона из харцахьа хет бакъда дича бехар. Е цига ваха веза аьнна хетац. Ваха, хьона фу хет цу хӀанз, цу вай оттадеш долча хаттара? بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Со советник, помощник главы республики ва, и тахан вай вӀашагӀкхетар укхаза хьавар са инициатива йолаш хьавенав. Сона хет, бакъда тахан из депутаташ избирать деча хана, избирать ма баьб уж депутаташ. Тахан цу депутаташа йоа решени шоай твёрдо хила еза. ХӀана? Тахан избрать баьчул тӀехьагӀа тахан хьадеш паччахьа уллув латташ бола тахан законаш, вай харцахьа даь даларе, тахан Конституционни судо решени отменить мича гер, бакъ, Вай бакъдолаш, хӀана аьлча, тахан е Российской Федерации, тахан е молодёжи, из митингаш, уж хьаоттадеш дола хӀама са безам бар ала дукха, хӀана аьлча вай из низ дӀатӀабохийташ боаца, царна дешара, царна хьаькъала дӀатӀадахийтача дукха къаман пайда ба, дукха барт хургба, дукха вай довзаргда дика хӀама, дика йола оагӀув. ХӀана аьлча дӀа арахьа лелаш бола кегий нах укхаза арахьа хьадеш дола хӀама, болх беш хала да шоана. ХӀана? Цигача ераш баламуташ, цигача баламуташ деш лелаш ба, укхаза иштта хӀама хьаде мегаргда акхар аьнна. ТӀаккха тхона пристальное внимание хул. Из хургйоацаш масса дола хӀаманна вай къинтӀера даьнна бусалба нах ма дий вай, хьожаш хила деза тахан паччахьо хьа мел деш дола хӀама, тахан бӀаргагуш да из. Дукха дика хӀамаш хиннад вай. Аз хьанех аьлча, цу молодёжи юкъе се хилара, царех дог лазара, хӀана аьлча, масса хана, 6 шу даьлча денз царна арахьа хиннав со, со укх мехка хинна вац, кӀира доаккхаш, бутт боаккхаш, эггара дукха дале. Са дезал бац укхаза, тӀаккха са мала дог лазар да укхаза, хӀана аьлча вай тахан из депутаташта вай иштта пӀелгаш Ӏетташ хилча, вай тахан властя пӀелгаш Ӏетташ хилча, Герой Российской Федерации волаш, тахан вай къаман сий хьалдаьккха вола паччахьа, вай тахан иштта цхьацца Ӏоттар еш хилча, тахан не то что низ ца таар, тахан цун сабаро, цо тахан леладеш йола политика, Дала раьза хилва цунна, хӀана аьлча из бахьанца вай декъа ца луш латт, хӀанз тахан вай умоча метташка вӀашагӀ барт бе, масса дола хӀаман къинтӀера даьнна, тахан вай руководитель яхар хьадича харцахьа гӀоргдолаш санна хетац сона. Цу парламенто из полностью поддержать даь, Микаила дика яхар из, из 18 саг ше духьал волчо хьалагӀатта, ше тахан ери, ери, ери укх гӀулакха со раьза вац аьнна хьааьлча ховргдар из. Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва. Хьажал, хӀанз иштта вай, хӀанз вай хьалха хаттарашта белгалдар ер, даь дале хӀанз, къаьгга ер иштта белгал хулаш хилча, хӀанз цу депутаташта, хӀанз цар, вай, цар баь болаш бола болх вайна ховш ма дий, из цу шоай балхаца хоттаденна долаш дола хӀама, цу шоай балха тӀалатташ долча Ӏаьдало, царна бе безаш бола соцам хьа а бергба царна. Из шоай балхаца царна, цар из болх хьабаьбар аьнна, хӀанз царна из низ бар, хӀанз царна из низ бар. Нийса да из е дац из аьнна. Из хаттар белгалдергдар вай. Аладдин, цу вай хьалха даьча къамаьла цхьа ши дош ӀотӀатохаргдар аз, мегаргдий. Хьажал, тахан дий хьона тхо да, примерно шарӀе дӀадаха, шарӀе дӀадаха дий хьона, цу шарӀе Ӏохайша, вай яхар дий хьона, укх шарӀа решени хьаяьй, ер иштта да аьнна вай къамаьл дӀаде оттача цхьа хӀама воал со. Вай малагӀа дале вай принять даь закон вай дӀадахар, массанахьа дий хьона Ӏаьдала ховш, Ӏаьдал ма дий ер. ТӀаккха ер светский государство я, ер шарӀе, исламский государство яц аьнна вай е пенсионераш тахан дукха ший визачоа массаварг виза ма хетий, вай цу пенсех бахаш дукха нах ба вай. Инвалидаш ба вай, дукха ший инвалидностах бахаш. Шоай, из ший мел долаш дола хӀама вайна мичара хьадоагӀа ховш, вай фуд ховш дий хьона, вай мишта даха ховш, вай светский государстве даха ховш, вай ца дахаш хилча, депутаташ хьааьлча дий хьона, вайна ший мел дола хьалхарг йолаш хилча, дӀа Москва хьаяьргдар оаха. Из тха кара хилча, оаха хьааьлча, из чакхдаргдолаш хилча. Цига денз чакхдаргдоацаш дола хӀамаш оаха дой, наха дой, пайда мичад уж. Оаха яхар-м из да дий хьона, цхьанненчул кӀезигагӀа дий хьона, е мохк безац, е нах беза, кӀезигагӀа безаш дац вай, е мохк беза, е нах беза, вай массаварг веза, но моттиг иштта я вай дий хьона, цунах аз кхетаде дезаш. Даьла раьза хилва, Микаил, баркал. Хьажал, ер хаттар белгал дий хьона, нагахьа санна, Микаил, хьажал. ХӀанз уж депутаташ бий, хӀанз вай дийцача, ца дийцача, шоай бе безаш бола болх хӀанз хинна даьннад. Цига шоай бе безаш бола болх цар хьабаьб. Цунна хӀанз цар баь болаш бола болх харцахьа ба, бакъ ба аьнна, царна Ӏаьдало бергба бий царна, бер ма бий царна. ХӀанз цар из болх хьабаьбар аьнна, цу наха низ бар дий, бусалба динца царна низ бергба оаха шоана аьнна, шарӀанца е бусалба динца царна низ бергба оаха аьнна ала. Из харцахьа да, из бакъахьа да из аьнна, из хаттара фу аргдар Ӏа? Депутаташа шоай духьа бе безаш болаш бола Ӏаьдала болх хьабича, цар баь болаш бола болх нийса ба, из харцахьа ба, царна тӀалатташ цхьаькха Ӏаьдал да. Цар нийсбаь бале, дий хьона, чакхбалийта, цар нийсбаь безача чакх ца балийта. Но цар, дий хьона, Ӏаьдала болх болаш, цу депутаташа хьабаь болаш болча балхах, цу Ӏаьдала балхаца, дий хьона, связан боацаш болаш болча шариӀата болхлоша. Масала, со ва-кх, дий хьона, къаьда ва-кх со, хьукам деш ва со. Аз, дий хьона, цар хьабаь болаш болча балхах, е болх Ӏа нийсбаь бац аьнна, аз хьукам дича, из цу хьукам чакхдала моттиг малагӀа я, из чакхдаккха низ малагӀа ба. Цудухьа, дий хьона, из дийцача цунах хьадала пайда болаш хӀама дац, эрна хӀама да из. Тахан, дий хьона, Ӏаьдала болхлоша шоаш хьабаь болаш болча балха тӀехьа, уж, дий хьона, Ӏаьдала болхлошка бита беза, царна тӀалаттача структурашка бита беза уж нах. Царна, дий хьона, нагахьа санна хьабаь болаш болча балхах бехк баккха безе, бехк баккха Ӏаьдала да, цар чакхбалийта безе, чакхдалийта Ӏаьдала да. Нагахьа санна, дий хьона, тхьовра, дий хьона, ма аллара, вай из карадаларе-м, укхаза укх мехка а, массанахьа а шарӀанца мел доацаш долаш дола хӀама юстара доаккхаш, шарӀан тӀа хьатӀадоаладер, шарӀо яхаш дола хьукам чакхдоаккхаш хьукмаш дергдар-кх вай. Тахан, дий хьона, из вай вӀаштӀехьа ца хинначул тӀехьагӀа, тахан депутаташ шарӀе бийхаб, шун депутаташ, дий хьона, тӀехьа хьукам даьд яхаш дола къамаьл наха юкъе ара ца дулийташ, из, дий хьона, хоза доацаш дола хӀамаш вӀашкара бӀарга ца дайташ, сона Ӏийша бакъахьа хетар. На. ХӀанз цу Микаила деннача жоп тӀа кхы хӀама ӀотӀатохаргдий саго цу хаттара? Ахьмад, хьо йистхинна вац, йистхургвий? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Даьла духьал да вӀашагӀкхетар. بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръан чу йоах Дала: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Дала вай иман дилла нах вежарий да шо, йоах Дала. «فأصلحوا», шоай шоашта юкъе юкътоаелаш. Из юкътоаяр да-кх моллагӀа дале а, дий хьона, шарӀанца тоайой, амар деш тоайой, нахьи деш тоайой, моллагӀа во дар ма де, дика дар хьаде аьнна. ТӀаккха, дий хьона, из юкътоаяр, дий хьона, хьо дӀаволавалехь, моллагӀа хьо дика хӀама хьаде хьо волавалехь, уже эгӀазал чу а елла, цхьа моллагӀа интерес чу а ехка, сайдар мара чакхдаргдац-кх аз аьнна хеташ, цох юкътоаяр хилац. МоллагӀа дале хӀанз наха юкъе маслахьат дар хилац цунах. Тахан моллагӀа КФХ хийла из, ООО яха предприяти хийла, мел зӀамига мара еза предприяти, ший устав долаш я. Уставо де дезар хьаде, устав яха хьаде дезаш, уставо хьо дера дӀаваьлча, мел хьа собственность яле, хьа моллагӀа, дий хьона, хьо дӀа-хьа ваьнна, Ӏа статья яле, уголовный кодекс задевать хӀама деш дале, хьона Ӏаьдало хьога жоп дехаш, хьога Ӏаьдало цунах, дий хьона, хьо бехктокхаме а волаш, хьа моллагӀа хӀама такха дезаш я. ТӀаккха, дий хьона, аз тахан шарӀан бокъонах, ана саг хьатӀавехаш хилча, ши деза аьлар, нагахьа санна цу Ӏаьдало суд йой, Ӏа тӀадаха шарӀан, хӀа, со шарӀ деш ва, со къази ва, Ӏа тӀаваха, е суд харцахьа яьй, е уголовный кодекс шин дар харцахьа да, е мара чакхдаргдац аьнна, саг хьаараваккха йиш йолаш из вале, тӀаккха уж де низ ба цар. А тахан де вай даха светский государство я. Тахан хӀара хӀаман ший статьяш йолаш, ший, дий хьона, конституци йолаш, хӀара хӀаман, дий хьона, ший парламенташ болаш, любой закон, дий хьона, ший Ӏаьдало хьаденна, паччахьо Ӏаденна закон да вайна, закон вай леладе дезаш да, вай ца леладеш вайга цхьаккха хӀама кара дац. Цудухьа, дий хьона, тахан тхьовра дукха хӀанз законаш да Ӏаьдало хьадоахаш, вай шарӀа бокъонца да а доацаш, шарӀа бокъонца законаш да, светский закон а доацаш. Цудухьа, дий хьона, тахан хӀанз вай депутаташ, цар моллагӀа шарӀе бехе, цар вехе, кхычо вехе, дий хьона, бахьан, е бахьан да тха, е бахьан долаш, дий хьона, цхьа моттиг я аьнна, цхьа официальность йоацаш. ХӀара депутата, дий хьона, депутат вац-кх, тахан Ӏийса аьнна цӀи я укхун, Микаил ва е вахар. Хьоца тоссаденна хӀама да са аьнна доацаш я. Просто так, дий хьона, интернета чу Ӏочукхесса, депутаташ шарӀе беха оаха яхар. Цхьаккха вара доагӀа моттиг яц. ТӀаккха цу депутаташта юкъе хила йиш я, цу юкъе гӀалгӀа хила йиш я, гӀазкхий хила йиш я, хӀирий, моллагӀа депутат хила йиш я, Ӏаьдала болхлой юкъе моллагӀа къаман Ӏаьдала болх хила йиш я, дий хьона. ТӀаккха дийха ма хулий из, уже дийха хул из, малагӀа бахьан долаш, малагӀа ший фу тахка воалл ховш, малагӀа цу Ӏаьдало даь закон дохаде воалл из нахьсана, из хьавехаш вола саг. Из хьадувхаш деце низ бац. Тахан, например, Конституционный суд России дӀадехьа-дехьа, из гӀулакх, например, чакхдаьккхад. Значит, цигара болаш бола судьяш беха беза, нагахьа санна, е хӀама бакъ да яхаш вола саг ва, уж беха беза хьа, нагахьа санна, хьабийха, е тха закон чакхдаьккхад оаш харцахьа, тӀаккха дий хьона, е закон дий хьона оаш дохадаьд аьнна, хьа низ бале, хьа чакхдаккха хьа аьттув бале, уж беха бакъ, нагахьа санна, цхьаккха низ боацаш, цхьаккха дийха хӀама доацаш, цу мушмешке шарӀа юкъе даккхар, дикача наха, дикача дийшача наха шарӀа сийсаз даккхар да шоана, аьннад. Тахан вай оттадаь долаш дола хаттараш, хӀаранечо ший-шийна хетар оалаш, вай из белгалдир. Вай дукхагӀа уж хаттараш оттара бахьан дӀахо йодача хана нахага цунах уйла яйта а. ХӀана аьлча, тахан ер гӀалгӀай къам тхьовра иман диллача хана денз царна хьа, эггара хьалха Дала Къуръан чу яхаш дола хӀама хьалхадоаккхаш, шоллагӀа, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано яхаш дола хӀама хьалхадоаккхаш, бусалба динца хоттаденна мел долаш дола хӀама, бусалба динца хотта мел денна долаш дола хӀама имам ШафиӀий мазхӀабаца хьакхоачашдеш, гражданских правоотношенеш оал цох. Тахан машен оформить де дезаш хул, цӀа оформить де дезаш хул, кхыйола бокъо лелае езаш хул. Цигача применять деш долаш дола цу гражданских правоотношенех динца хоттаденна доацаш дола, вай леладеш хинна долаш дола закон, хӀанз вай леладеш дола российский закон да. Вай, дий хьона, республике латташ дола закон да, российский конституци я, вай ГӀалгӀай мехка латташ дола конституци да. Хьажал, аз сайна доагӀаш долча даькъарах, тахан тховсара вай оттадаь долча хаттара аргдар аз. Боккъала а шарӀа яхаш дола хӀама фу я аьлча, мискъал зарратал массел аьттехьа е аьрдехьа е хьо юстара ваьлча, саг лозавеш хӀама я шарӀа яхар. Вай цигача Ӏобеха яхаш болаш бола депутаташ, цар беш болаш бола болх, шоашта Ӏо а хайжа, хьона фу бахьа хет, хьона фу бахьа хет аьнна, шоашкара бокъо хьа а кхоллаш, законаш арадоахаш багӀаш бола нах ба. Бусалба динца цар шоашта хеташ долаш дола, арадоахаш дола законашца оаш даьр харцахьа дий, бакъ дий, шо шарӀе даккха дезий аьнна. Уж Ӏобийхачул тӀехьагӀа царга шоай яхаш долаш дола хӀама дӀакхоачашдайта вӀаштӀехьа даргдоацаш дола хӀама. Укх вай кӀал латташ йолаш йола тахан Даьла къахетамца вай тхьовра хьалха дӀабаха болаш бола боккхийча наха, Даьллахьа, вайна деррига де вӀаштӀехьа даргдац вай шарӀаца. ХӀана аьлча, саг вийта а, сага маьже яккхийта а, саг чуваллийта вӀаштӀехьа даргдац вай. ФуннагӀа дале а бусалба наха юкъе маслахьат, да саг йитача сага, хӀама къоастадеш волча сага маслахьате хургьяр хьона вай вӀашагӀъелла йолаш йола, из вай шарӀан бокъо лелае аьнна вӀашагӀъелла йолаш йола моттиг ютаре бакъахьа яр вай. ХӀана аьлча, укх сахьате вай нагахьа санна Ӏаьдала вай тӀакхувде, закона вай тӀакхувде, депутаташта вай тӀакхувде, вана ераш тхьовра вайга яхача тайпара хиннабац аьнна, вайна цо бехк хилар кхерам болаш моттиг я вайна. АллахӀа ше тахан вайга Дала яхаш долаш дола хӀама, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано яхаш долаш дола хӀама дӀадахьа а, цунца дӀадаха Дала иман, сабар лолда вайна, Дала тавфикъ лолда вайна.